Juñola kik'ot lach'añ. Sugoñen chañ lerecho ch'iküñol ch'añ. Junchajbü lerecho chañ mi'mejlel ik'üñ i lerecho chak x'ixikob lakpiyülobü, ichejlumob ch'ik'ot ilumalob. X'ixikombüla an laklerecho chañ milakña'chañ ch'añ. Aña'chaba che jiñi x'ixikombüla kujilbü lakch'añ an laklerecho chañ milajk'ajchiñ bakibü laklerecho chak. Iliyi sugoñel mi'kochañonla lakña'chañ chañ wenchuki milakmel. Mi ik'ejlel chiñuk jiñi lakñusajk'iñ bajche chumchulombüla, che je'el bajche yilal baki chumbulonla yi'k'ot lakbü'chal. ¿Chuki jiñi lerecho chañ itsikchisünchel ch'añ chi'chojlel x'ixikob? Jiñüch jump'el lerecho ichañ kixchañuñoj ambü ik'üjñibal, chañ mi'mejlel yül ipensal yi'k'ot miyük'i ch'añ. Che an lakchañ ili lerecho chañ tsikchisünchel ch'añ miyük'eñonla yambü laklerecho chak. Che bajche kochünchel chi'chojlel ts'ükünchel, wembü chumlibül, chañ k'el jun, kochünchel chañ lakchü'lünchel, chañ lum, lumal, ja', yi'k'ot ma an chü'lünchel chi'chumchül. Kochünchel muk'bü yük' yumül chañ wenlen chumchül yi'k'ot yanchakbü. Yi'k'ot je'el, jiñi itsikchisünchel ili ch'añ mi'mejlel lajküñ bajche yom lajk'ajchiben jiñi x'e'chelob chañ wen mi'melob itroñel ambü chi'wentajob yi'k'ot miyülob baki mi'majlel jiñi chak'iñ muk'bü ik'üñob. ¿Pe maxki milajk'ajchiben jiñi ch'añ? Jiñi yotlel e'chüjibül chak añobü chi'chojlel isüklañob isubob yi'k'ot miyük'eñoñola ch'añ chuki milajk'ajchiñ chak. Laklerechojüch lajk'ajchiben maxchikajach bu x'e'chelob chi'joy chejlum chi'estado o chi'pejchilel México. Kombü lakña'chañ ch'añ chak yi'k'ot iliyi yom chilakch'añ chak miyüjk'el, ts'ijbubil, ñuch'chübil, che bajche je'el subul chijump'ej ch'añ chañ junlajal mi iña'chünchel jiñi ch'añ muk'bü yüjk'el chiküñol. Bajche yilal yom jiñi ch'añ chak muk'bü yük'eñonla jiñi x'e'chelob. Jiñi ch'añ chak muk'bü yük'eñoñola yom melelüch, añ ik'üjñibal, yi'k'ot wen tsikil chiña'chünchel. Yi'k'ot mi'mejlel iña'chañob jiñi kixchañujob añobü ik'amañ chi'bü'chal. Bajche iliyi mejlonla lakül lakpensal ba' ma an p'ajchül chilakchojlel, ma an chü'lünchel chañ x'ixikonla. Mejlon lakük' lakch'añ chañ iwenlel laklumal yi'k'ot mikmuch'kiñ lakbü chilakpejchelel. Mejlon lakük' lakch'añ che an chuki mi ik'ajchiñob jiñi x'e'chelob je'el chajpübilbü troñel chak mi yüjk'el chilaklumal. X'ixikombüla an laklerecho chañ mikük'enchela ch'añ muk'bü yük'eñonla wenlel ñusajk'iñ. Esta campaña fue realizada por Artículo 19, Oficina para México y Centroamérica.